Ya mensen, odi, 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 mi e bari ala sma wan bigi odi tide, tapu na bakana, mi kon 1 minuut eerder, ma mi wani bari un alamala wan bigi odi tide, tapu a bakana disi, tapu a sonde bakana disi, 13 augustus 2017. Èn mi e bari ala sma wan bigi, bigi odi, pe un de, Sranan, abra liba. Iniwan presi pe un de, mi e bari un wan bigi odi, èn mi e bari misrefi wan bigi odi, ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pove fu pove, mi blaka wata nenge e bari odi gi iniwan sama. Iniwan sama di a lontu, iniwan libisama, iniwan yeye, iniwan konfo, iniwan obia, iniwan kabra, iniwan tyiman, iniwan pove, mi e bari odi. Mi e bari odi gi iniwan kondre, mi e bari odi. Tide bakana, mi kon taki abra wan tori san wan brada aksi mi, a brada disi Steven Schaken, san e tan na Tata Kondre, a aksi mi wan tori taki efu konfo kan tyari siki gi sma, èn efu a de so. Ma fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi baka, èn mi wani feliciteer ala sma san ben abi friyari so ini den dei san na tide. Èn den wan san e siki, mi e wensi un alamala beterschap. Èn un kon hesi hesi baka na mindri den lobiwan fu unu. Nanga den sma san lasi dedewan, san go beri lobiwan, mi e kondoleri un alamala èn veel sterkte. Èn fu dya uit mi wani power ala brada nanga sisa san e snapu tranga tapu den futu èn san e bribi ini a konfo bribi. Ini san un afo afo libi gi unu na baka èn san den sori unu taki dati disi na fu unu, un no go bai, ma na fu unu èn na so unu leki bigiwan of pikinwan san de mus gi en doro gi den wan san e kon na baka. Verleden week mi ben taki abra kantasi, a na kantasi obia. Èn wan brada ben taigi mi fu taki fu gi disi doro, kon luku efu mi man feni en esi-esi, brada Steven fu Tata ben taigi mi taki fu gi wan a pisi disi doro, kon mi leisi san a brada taki. Kon mi feni fosi san a brada seni kon tu, meki un sabi san fosi san a taki. Efu mi man feni en esi-esi. No. Mi no man feni a pisi san a seni kon gi mi fu taki abra a sani fu a kantasi. Maar a ben de wan bun pisi, ma te mi kon feni en, dan mi o tyari en kon gi unu na baka. Leki fa mi ben taki en taki, a kantasi na wan, yu abi a obiawan anga wan san e bari gewoon tapu sma, èn dan mi ben gi doro a watra fu en èn a pangi fu en. Èn den sma tapu Facebook, mi wani taigi un taki even wan storing kon te, dati mi refresh a sani baka, like, mi lasi signal. Maar mi kon direct baka na unu live. Maar a gersi taki mi lasi signal. Maar ya mensen, leki mi ben taki eerder taki a kantasi obia èn a watra fu en ben de furu pemba nanga, even mensen, ya. Ya, a ben de furu pemba, a wasi fu a kantasi ben de furu pemba anga nootmuskaat anga luwangu te ini en. A pemba mus furu furu, ala den sani mus de furu furu, yu e poti en ini wan prapi. Èn dati na a wasi fu en, èn a pangi fu en na wan, na geel, zwart of geel-groen. Dati na a krosi fu a man, èn a man dati, mi ben taki a man dati no abi prodo, ma a e weri ala den prodo fu den bakaman fu en san a abi. Te i si a sidon so, dan a poti ala den prodo fu en na en skin, dan na ala den bakaman den prodo fu en a poti. Dati ben de a tori san mi ben gi volledig over a kantasi, èn mi ben taki, a kantasi obia e taki gewoon Kriyoro tongo, èn a abi en tongo na a Kromanti, ma a Kromanti fu en na wan mosi Kromanti nanga den ala den bakaman pisi pisi fu de ini a tongo fu a man dati. Efu yu yere a verschil fu en te wan gewoon Kromanti e taki, dan yu si taki a tongo fu en de helemaal wan tra fasi. Dati mi sabi, omdat mi abi, omdat a man e bari tapu mi ede. Daarom mi sabi dati, èn daarom mi e taki san mi sabi, èn san sori mi. A no abi noti san wan libisma mus du gi en bika taki kon a kantasi disi sreka kon helemaal. A man sreka te a sreka kaba. A man no abi no wan dyugudyugu fanowdu, a man e kon sreka fu gi wan a pisi dati doro. Èn dati na a pisi fu a kantasi. Mi o go en tapu now a tori san brada Steven aksi mi, taki efu konfo of obia kan siki wan sama. Efu konfo kan poti wan siki leki hoge bloed, suiker, ala sortu siki. Now fu taigi unu, a no de so. A no de so srefsrefi. Konfo no e gi sma siki. A libisma e gi densrefi siki. A libisma e poti siki èn gi konfo pori nen. Sanede mi e taki dati, omdati efu wan sma futu hati en na konfo, efu wan sma baka hati en na konfo, efu wan sma bere hati en na konfo. Yu abi wan konfo san e sori marki, ma a no e meki yu siki langa langa. A kon taki unu, mi no e kari en siki, na a papa fodu. A papa fodu e meki yu bere kon bigi plotseling, e meki yu futu kon bigi plotseling. Maar dati a no wan langa siki, na wan tijdelijk siki. Mensen. Maar mi o gi wan tori, mi o taki en baka, konfo no e gi libisma siki, no e poti siki tapu sma. Maar dan efu abra go na wan tra sei, dan efu u teki na kiri fodu, nanga a teki bakru, dan yu abi tra sortu sani dape. Dan den man disi, un mu arki bun. Na kiri fodu nanga go teki bakru. Den man dati e gi libisma siki. Ma gewoon wan konfo no e gi sma siki. Dan mi o taigi unu san a kiri fodu kan du anga wan libisama. Èn dan mi o gi unu san a bakru kan du, èn dan yu abi a yorka tu, den sma go teki yorka, san dati, den sani dati den kan du nanga yu. Èn a vergelijking fu den dri na alamala na sem. Maar a ogri wan na a kiri fodu. A papa gado. A man dati kan gi ala sortu siki san de tapu a grontapu. Kon un taki, en no e gi den siki. En e meki yu denki dati a siki de na yu. A man kan gi hoge bloed zodanig dati yu e fadon feni trek te a at'oso. Te yu doro a at'oso, A heri uku a brutu fu yu gwe. Daarom mi e taki, den man no e gi siki, den man e meki yu denki dati a siki de na yu. Den man e meki datra si yusrefi taki yu abi sowan sani. Ma te datra e go luku, neks den no e feni. Den luku tide, a foto sori taki wan niersteen de ape, wan galblaas de ape, so de ape, so de ape. A ten san den mus go du a operasi, te den go luku baka, of kande te den koti go ini skin, den man no feni neks. A sani san den man ben si taki de ape werkelijk, te den man go, neks den man no e feni. So siki a Papa Gado kan gi tu, a kan gi verlamming. Èn te a man verlam yu so, dati na a kiri fodu. Dan efu a verlamming go a sisa yari, dati yu abi a verlamming, dan yu mu sabi taki yepi no de moro na yu. Yu no kon betre moro, yu o tan so leki fa yu de. Oké? Maar efu un sma opo esesi fu go du san den mus du gi a famiri, want meeste geval kiri fodu na famiri sani, dan a no kon so fara. Ma te famiri no wani du noti noti, trawan no wani du, disi no wani du, ya, disi no wani du, dan a man disi o tyari verlamming, a man disi o tyari sweri futu, a man disi o tyari dati yu e kisi soro na yu futu, soro no wani saka, datra gi yu omeni dresi ma a no man saka, yu bere e bigi, ala sortu sani. Yu e breni, yu kan kon breni tu, wan ai fu yu kan tapu, no man si moro. Ala den sortu sani den man e tyari kon gi. Dati na a kiri fodu, mensen. Arki bun, a kiri fodu. En na wan san e tyari siki kon gi sma. Anga a bakru na yorka. Ma a masterwan, a no kon srafi na yu tapu, a man disi o kon hebi. Dati na a kiri fodu, mensen. A man, a Papa Gado disi, na wan fu den konfo san e strafu libisma hebi. A no abi genade, a no abi sari ati, solanga yu no du san yu mus du gi en. Dan wi e go tapu na a bakru disi. A bakru na bijna a sem probleem, a sem siki a kan tyari kon gi wan libisama. Ma en no e du wantu sani, en no o sweri futu, en no o sweri futu of di o sweri bere. A man disi, a meeste, a sani san a man disi moro e du, toch? A man disi kan gi skin-ati, a man disi kan foi, a kan foi den libimarki tapu yu skin. A man kan meki yu law. Sma o prakseri taki yu lasi en, yu ben meni yu de siki, psychiatrisch, geestelijk ziek. Dan son leisi den sma disi e lon go tan, e feni densrefi tan sikiman oso. Ma dati na a wroko fu a tyiman disi, a tyiman disi lobi fon, a lobi naki, èn a lobi du feri. Èn te nanga lasi dan a man disi e tyari dede kon ini a famiri. Ma den man disi, a bakru na wan konfo dati, a no den gewoon bakru, na den wan san sma go teki fu du bun, fu kon gudu, fu kiri sma, fu meki sma kon law, fu du ala sani. Den man go, a bakru, na den bakru disi mi e taki, mi no e taki abra den gewoon bakru, mi e taki a bakru san sma go teki. Den man o taki, mi go bai wan bakru, yu no go bai wan bakru, yu go teri wan bakru, den e tyari en kon, yu no man bai wan bakru. Yu go teri a bakru, yu aksi en, yu teki go aksi en, taigi en taki so, so, so yu wani en, yu tyari kon. Na den man dati, te yu no wani Te yu no wani go moro nanga a contract san yu teken nanga a man, a mofo san yu nanga en meki, te yu no wani hori yu moro na a mofo fu a man dati, a mofo san yu nanga a man meki, of a sma san go teke ini a famiri kon dede, dan a no taigi den pikin, den grani, noti noti. Dan den libi en, dan den no du noti noti nanga en, dan na a man disi e bigin tyari ogri kon ini a famiri, e tyari san kon, e tyari siki kon, e tyari fonfon, e sori yu iniwan sani, e taigi yu iniwan don sani, e meki yu go du don sani, e meki yu go furu. Ala sani disi a man disi e du. A man disi na moro furu o meki o gi syen. O gi syen na presi. O meki yu du a moro don, don, don sani ini yu libi san yusrefi leki libisma, yu no bo du den sani disi noiti. A man disi o meki yu du en. Èn a man disi, toch, a man disi e plei tyunsan nanga yu. A man no de leki fu a papa gado. A man disi e plei tyunso, o eriteri tyunso, o suki tyunso, o meki ala sortu sani. Ma te a man kon si a weri beti, dan yu no wani du noti, dan a man disi o bigin martel yu, a man o kapu yu, a man o sutu yu nanga nefi, a man o du ala sortu sani nanga yu. A man o hari futu, a man o kon ini oso, a man o broko ala sani ini oso, plotseling e leti, plotseling e si tv e leti. Ala den sortu sani disi a bakru disi e du. Wan na dati a man disi sabi fu du. Èn efu a man disi ben de, den sma go teke fu kiri sma. Ma yu sa taigi a man disi na wan moro ogri te a kon. Toch, den sma abi fu wroko en te a doro, a man disi o kon farlek faya faya, èn te a kon, a kan kon a naki yu trowe of a naki a obiaman trowe, a du ala sani ini en makti san a kan du. Èn meeste geval, efu yu leki wan obiaman no sidon ini futu, den sortu wroko disi yu mus libi gi trawan san sabi fu en, èn san sidon bun na ini bangi, want te yu abi bakru san e kiri sma, te yu abi wan papa gado san e kiri sma kaba ini a famiri, dan den man disi no trobi san e psa, te den man disi doro, dan a man disi e kon du san den man mus du. Yu abi a trawan baka, a yorka. Wantu sma e go, sma, un denki un sabi tu, san mi o taigi un tu. Na bakru nanga yorka, na den tu e waka samen. Ma son leisi sma e go teki yorka. Ma te yu go teki yorka, yu sabi yu abi bakru baka anga yu tu. Te yu go teki bakru, yu sabi yu abi yorka tu. A yorka e gi siki tu. A yorka dati moro furu e meki yu si moro furu sma ini weti krosi. A man disi no de nanga taki a man o gi yu siki. Nee. A no de nanga sani dati furufuru. A man disi, te a man disi kon waka miti yu, dan a man o bigin taigi yu wantu sani. A man o bigin sori yu wantu sani. Ini a man o tyari go ini dungru, sori taki luku so, so, so. A man disi e waka ini a heri famiri, a man disi no e tan wan presi. A man disi e waka ini a heri famiri eens gelijk, tide a de dya, tamara a de drape, èn son leisi a de tegelijk, dan tu sma eens gelijk. Èn a man disi moro furu, a man e martel tu. A man e martel, a na leki wan feti yu de, yu e feti, yu de wan boxing arena, yu e feti nanga sma, èn ala sani e kon te maken. Ala sani, gon, nefi, ala sortu sani. Èn a man disi e martel yu gevaarlijk. Èn a man disi e tyari hoge bloed kon gi yu tu. A man disi e tyari suiker kon gi yu tu. A man disi e tyari kanker kon gi yu tu, ala sani a man disi e tyari kon. Maar den sani dati na gewoon, kon mi poti leki fa mi poti en na fesi, na tijdelijk sani san a man e meki yu denki yu abi, maar yu no abi noti noti. Want te yu go du onderzoek leki san mi ben taki a fesi ini a Papa Gado, na a sem sani den alamala e du, den ala dri disi e du. Maar gewoon konfo no e gi yu siki, no e gi yu neks. Brada ben aksi mi, Steven, efu kantasi e gi vallende ziekte, san mi denki, mi no man feni a sani moro. Nee meneer, a kantasi no e gi no wan siki. Te a kantasi kai yu, a kantasi e kon gewoon na yu. Èn a man e sori ensrefi letterlijk. Èn sonten, sonten yu kan si a man ini yu dren, a man e tyari yu go meki yu si en. Yu sabi toch? Mensen, op Facebook, mi mus go baka èn log in baka, want a Facebook e vallen weg. Maar in elk geval, den dri man disi na master ini meki sma denki taki den abi siki, na den wan san sma go teki anga den kiri fodu, anga den tyiman san den man disi go teki fu kon na fesi of kon du sma ogri. Èn leki fa mi taigi unu na fesi kba taki konfo, pardon, konfo no e gi sma siki, no e tyari siki gi sma. Omdat na wan kromanti, da kromanti abi sowan siki, of leki fa a brada taigi mi, taki a kromanti abi wan sortu siki te a e kon. Nee mensen, a sani dati no de srefsrefi, omdat konfo no e kon anga den sani dati, konfo e kon sori wantu sani, maar den no e tyari siki kon gi yu. Mi no sabi efu san tapu a Facebook, maar san mi denki wan story te, ma mi e skoro baka aan tapu dati baka. Mensen, tapu Facebook, herkens op pasensi. En mi e go baka live tapu Facebook. Ya, son leisi a de so taki son sma lobi taigi sma sani about konfo, maar mi no abi no wan ervaring tapu a sani disi pe mi yere, pe mi si, of pe na obia fu mi taigi mi taki, luku, na so wan konfo de, èn a konfo disi abi sowan siki, sowan siki, sowan siki e tyari kon ini a famiri. Of e tapu a asiboi fu en. No, a no de. Want efu a ben de, dan son yuru, dan mi ben abi a siki dati, èn mi abi wan siki sensi den man disi de nanga mi, den bakaman, nanga obia, nanga fesiman. Mi no abi no wan vallende ziekte, no wan hoge bloed, no wan noti noti. Kande a de taki den tra konfo fu tra presi e gi sma siki, maar fu taigi unu a sani disi, mi no denki, èn a no de so. Èn a no taki dati mi wani meki un sabi dati a no de so, maar un go du huiswerk tu, un go vinden uit, maar mi e taigi un plein a no de so, omdat mi abi wan obia san e bari mi koko, èn mi noiti abi den siki dati. Want ini obia obia, ini konfo a konfo, ini wan tyiman tyiman, ini wan kaba kaba, ini wan pofe a pofe. Ma ini wan fu den na a sem fasi. Ma ini wan fu den e kon na wan tra fasi. Want efu wan de san, enke apuku, kon gi wan voorbeeld, efu wan apuku de san e gi wan sma siki, dati betekent ala apuku e gi a sma dati a sem siki. Èn leki fa a Papa Gado de, a kiri fodu, leki fa ala sma sabi, te a Papa Gado wan sma kiri en, dan a de ini a famiri, dan meestal dan a man dati kon bigin èn sma e firi en krinkrin ini den bere fa den e drai, fa a man e drai na bere. Puur drai a man e drai na bere. Son leisi yu luku a sma bere, dan yu e si fa a Papa Gado de ini a bere, lolo ini a sma bere. Son leisi a lolo na a sma baka. Puur openlijk yu kan si a sani dati. Èn a sma e taigi yu puur mi e firi en fa a man e drai ini mi bere. Dati na wan fu den marki san a man e sori taki a man de. Èn a tweede wan, a man e sweri yu bede, èn a derde wan, a man e sweri yu futu. Èn a man kan meki yu didon a bedi, èn a man dati e kiri yu insgelijk tu, zodra a man kan meki yu go a sabana esi-esi. Daarom mensen, un mus de voorzichtig nanga den man disi, omdati mi o taigi unu, sonten, sonten a de taki a pasi fara fu feni yepi, a pasi langa fu feni yepi. Son leisi yu abi koti busi, yu abi koti pasi, yu abi hebi bigi sula anga bigi se fu kisi yepi, fu feni yepi. Maar sonten, sonten a de so taki a yepi tranga fu feni. Leki fa mi e taki en, ogri a esi-esi yu feni en. Ma te yu e suku yepi, a tranga, yu abi fu teki wan flashlight èn go ini wan tyin-tyin olo fu feni yepi. Omdati meeste geval den sma san e de e kari densrefi obiaman, zijn meeste gevallen oplichters. Mi e taki en plain, omdati a so a de. Mi no e kibri, mi e taki en fa a de. Èn mi sabi un alamala san dape e arki mi, un de 100% nanga mi san mi e taki. Omdati deze mensen e meki taki na konfo bribi san wi e bribi ini en, e meki sma kick off, sma no wani bribi moro ini a sani disi, sma no wani du noti ini a sani disi, omdat den man disi a kwakzalvers, èn hori sma spotu, èn dan in plaats den sma disi feni yepi, a sani e kon wan moro bigi, bigi problema. Ma ya mensen, disi ben de a pisi fu a siki fu konfo, efu konfo e gi siki, of efu konfo no e gi siki. Mi o taigi unu taki, no wan konfo no e gi sma siki. Leki fa mi e taki, sma e gi den siki srefi, sma e meki siki srefi, sma e meki fuka srefi. Èn te yu meki wan fuka yusrefi, of te yu meki wan siki yusrefi, dan a de moro tranga fu puru, omdat yu poti yusrefi ini en taki na wan konfo gi yu a siki. Toch? Èn te yu e gi san pori nen, te yu e gi konfo pori nen, yu o kisi strafu. Omdat sanede libisma e du disi, lobi taki na konfo. Omdat sma, toch, libisma altijd o suku wan sani fu gi a schuld. Den no noiti o luku pe a schuld de, dati a schuld kan de na densrefi. Den o dyompo direct taki ai na a man dati, of o na a frow dati. Ai na a frow dati wisi mi, want altijd a e du so gi mi, a e du dati nanga mi, altijd a e luku mi wan fasi, altijd ai na a man dati, want a man e dyarusu of a frow e dyarusu. Dape yu e si yu e gi pori nen na sma sondro yu go du wan. Luku, den man e taki mofo e lusu mofo tai. Te yu opo yu mofo taki wan sani, dan yu mu sabi san yu taki, tan taki. Èn winsi yu teki krabasi trowe, a taki kaba, ma yu e go aksi pardon, èn efu a sma wani gi, efu a konfo wani gi yu pardon, o gi yu pardon, ma efu a no wani gi yu pardon, o no gi yu pardon, omdat a taki kaba. Èn son sma te den taki sani, uit den mofo, a sani e pasa. You know, èn dati na wan fu den sani san sma no man denki, sma no man begrijp srefsrefi taki, ei, efu mi taki wan sani, a kan pasa, of efu mi du so wan handeling, a kan pasa. Èn dati na a sani san sma no e denki taki, son leisi winsi san de tapu yu ede of ini yu ati, hori en, want efu yu go taki sani, yu e meki fuka, yu e meki fyofyo. Toch? Na sonten, sonten, te den sma si taki den futu e ati, ai na p'pa winti, na p'pa konfo, ai na en, ai na mi ben, ai na en. Kande a no en srefsrefi. Kande na wan heri tra sani de anga yu, ma sondro go du onderzoek, yu o taki anga yu mofo direct. Dan yu sabi san e psa tu te yu taki anga yu mofo. Yu sabi dati a e kon tru. Yu taki in plaats yu kon betre, a e kon moro erg, want yu gi pori nen gi wan konfo, dan a man, winsi a man wani yepi yu dresi a futu, a man e meki a futu. Winsi yu go a datra now, go suku yepi, yu no o kisi yepi. Yu o dringi omen dresi, yu o du ala sani, yu futu o tan siki. Yu bere o tan bigi, omdat san ede yu gi pori nen na wan konfo san no ben abi noti te maken ini nanga san yu si. Noti noti. Daarom mi wani taigi unu taki, efu wan sani psa nanga yu, kon taki yu ede e hati, of yu futu e hati, no bigin bari ai na wan konfo. Of no bigin bari ai na Jantje e du en. Of na mi buurvrouw, of na mi buurman, na en, want a no lobi mi, of dati mi e weri moi, of dati mi tyari so. Nee mensen, un no mus du a sani dati. Omdat wi e create, wi e meki siki gi unsrefi. A no konfo e gi un siki. Unu e meki siki gi unsrefi. En daarom te un siki un no man feni yepi. Wi sabi dati oso datra wi e go, un no man feni, omdat san ede na unsrefi meki en. Daarom mi ben taki na den tra show mi taki, te yu meki fuka nanga yu eigi mofo, meki fyofyo nanga eigi mofo, dan a gersi taki a libisma du yu. Maar a no libisma du yu. Na yu du yusrefi, omdat san ede na a faya mofo san yu abi. Yu no man tapu yu mofo. Yu no man teki a ten fu opo go a wan obiaman of go a wan wetiman datra fu go onderzoek luku san pasa nanga yu. Yu no abi a ten dati. A enigste san yu sabi, ei, mi o gi wan sma a schuld, èn te mi gi a sma a schuld, dan mi o poti en so. Èn dati na wan fu den sani san e pasa. Èn yu abi ala sortu problema. Maar mensen, mi o taigi unu, sonten, sonten, winsi fa yu si fa a sani de, a moro betre yu tapu yu mofo, èn moro betre yu libi sani fa a sani de, omdati yu e create sani san yu no mus create, èn yu e poti sani ini yu mofo, ini yu mofo san yu no musu du, èn dan, mensen, sorry fu dati, èn dan yu abi ala den sortu sani san e psa. Mensen, pardon fu dati. Èn dati na wan fu den bigi sani san yu e si e psa ini sma. Mensen, even. Dan, leki fa mi taki, toch, Konfo de san e gi siki, ma dati a de kiri wan, a papa gado nanga a bakru nanga a yorka. Ma leki fa mi taki libisama e meki fyofyo fu ensrefi, meki fyofyo fu ensrefi, gi densrefi siki, gi densrefi hoge bloed, gi densrefi ala sortu sani. Mensen op Facebook, mi e bari un alamala wan odi, odi, odi tide ini a bakana disi. En A so yu e si sma e siki, zomaar den siki, den go a datra den no man feni yepi, omdati den go a obiaman, den no man feni yepi, omdati a den meki a siki gi densrefi. A no taki konfo meki en, na densrefi. Dan yu abi a sani disi san e psa nanga den. So a sani disi de, maar son sma e prakseri, nei. Winsi fa yu o taigi wan legi uit taki a no a sani de, of a feni wan kwakzalver so. Ai, yu sabi yu buurvrouw. Hm? Na yu buurvrouw du so, so, so nanga yu, dan yu o denki taki wakti. Dan wan sani kari en naki en ede taki wakti, verleden man a buurvrouw ben abi wan tyin woordenwissel. Dan yu o prakseri na a buurvrouw. Ma a obiaman na lei, a e lei. Omdat zij de a man wani yu moni, èn yu de so don, èn beitu, te yu kisi yere taki na yu buurvrouw of wan sma san kande yu no lobi srefi ini yu libi, Dan yu o prakseri, ai yongu, na a sma dati. Maar un mus sabi taki te wan obiaman taigi yu taki na yu vriendin, dan meki a obiaman taigi fu a vriendin nen. Efu a no man taigi, a e lei. Efu a obia no man taigi fu a sma nen, a e lei. Oké? No meki a kon taigi taki na yu buurvrouw, na yu buurman, of na yu vriendin, of na den vriendin san yu abi, na den du wan sani, go a obia presi èn du wan sani gi. Nee, a man mus bevestig, a man mus sori yu taki, a man mus kari a nen fu a buurvrouw, kari a nen fu den vriendin fu yu taki na den abi anu ini a siki san yu e siki. Ma yu sabi a sani de kaba taki libisma, toch? Libisma de snel bribi san trawan e taigi den hesihesi. Maar den no e go suku na ini yusrefi. Daarom mi o taigi wan sani, wan sani ya, mensen. Te yu siki of te wan sani psa nanga yu, na a eerste presi san yu mus luku ini yusrefi. Te mi e taki ini yusrefi, ini yu omgeving. Fa yu e libi, san yu e du. Toch? Efu yu no du dati, dan yu go na derde step, a stap, dan wan sani no de nanga yu, wan sani no de bun nanga yu. Dan yu o lon ini probleem. Eerste presi yu e luku ini yusrefi, a tweede presi te yu e du, yu e go a datra, oso datra, den wetiman datra, yu e go luku. Te a oso datra no man feni san e pasa nanga yu, kon taki hoge bloed, suiker, ala sortu siki, dan yu e go luku fu wan obiaman. Yu abi dri stap. A eerste stap na a belangrijk wan. Kon no gi un finga, mensen. A eerste stap. A eerste stap na yusrefi. Èn dati na a bigi stap san yu mus teki fosi. No dyompo na tweede, no dyompo na derde. Dyompo na eerste wan, dan yu kan si yusrefi efu na mi a de, toch? Èn sonten son leisi, meeste geval, na yu a problema de. Want kande yu no sabi taki ini yu famiri abi suiker, hoge bloed of ala den sortu sani disi. Daarom, yu e luku ini yusrefi fosi. Te yu luku ini yusrefi fosi taki luku, efu yu si taki no, mi e libi bun, mi no e du disi, mi no e du dati, mi no taki bigi mofo, mi no kosi sma, mi no du. Yu e bigin luku na yusrefi. Yu e luku ini yu famiri. San e psa ini a famiri. Efu yu no man kisi san e psa, go aksi, ei, yongu, so, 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 so. Te yu no man feni yepi dape, dan yu e go na oso datra. Wetiman datra. Zodoende yu e voorkomen den problemen san yu o create anga yusrefi efu yu go teki tweede anga derde stap, zonder dati yu no teki eerste stap. Want te yu go abra den eerste stap, dan mensen, mi o taigi yu taki yu o tron wan, yu kan bruya ala sani ini yu. Want yu no sabi pe a de. Èn dan efu yu go na wan kwakzalver, dan yu o de moro ini probleem. Omdati yu o teki san a kwakzalver taigi yu, èn dan yu now o dyompo, o taki ai na Marion du a sani disi, dan a bonu now, a kwakzalver now o aksi taki baya san yu wani, wi o seni wan sani gi en, of wi o seni a sani go, dan kande noti no de nanga yu. Toch, dape yu e si toch, yu e create yu eigi siki now. Yu e create yu eigi fuka baka, yu ben abi wan, yu e create wan trawan baka. Dan now yu o seni bakru of yorka gi Marion. Toch? Ma now, Marion baka tranga sote daki, ha. Marion seni baka gi yu. Seni en baka gwe baka gi yu. Dan mensen, san e psa anga yu? Yu ben abi fuka, yu create fuka, Marion seni sani kon gi baka, seni a sani kon baka gi yu. Yu e sidon now anga dri sani. Dri bigi problem baka now. Yu ben abi ba, yu meki moro. Na a no yu o bigin siki moro now. No wan ogri presi fu yu e naki tron poti a toso. Now yu lon go a datra. Toch? Dan a datra kon taki a yu a hoge bloed, kon feni taki na hoge bloed yu abi, ala sortu sani dan, mensen. Dan yu e go sidon nanga dresi ini yu oso. Dan yu e go sidon nanga den bakru nanga den yorka ini yu oso. Toch? Dan san e psa nanga yu? Yu e tron wan lawman. Daarom mi e taki, libisma e meki siki. Libisma e create fyofyo, e meki kunu, a no konfo. Un no gi konfo pori nen. Un no gi den man, un no gi den pori nen srefsrefi, omdati leki fa mi ben taki a fesi na den program fu mi taki, obia, konfo, tyiman, kabra, profe, na bun yeye. Un yere bun san mi taki. Konfo, gado, obia, tyiman, kabra, profe, na bun yeye. Libisma na takru sani, na takru sani. A no ala libisma, ma na den libisma san abi a dek'ati so, pe konfo, obia, tyiman, kabra, profe no abi dek'ati so. Ma na di libisma e go teki den, èn go teri den, èn go begi den, èn aksi den fu go du sowan sani. Dan den go, omdat sanede, sma o taki, ma sanede den go du den sani dati, efu den a bun yeye. Mensen, mi o taigi wan sani. Mensen op Facebook, jullie zeggen me dat je me niet horen. En kom je check even. Ja, mensen, pardon voor dat. No, mi si taki un no ben man yere mi, ma now mi denki san un kan yere mi now. Sorry voor dat. Even wan storing ben de. Maar un kan yere mi baka. San na sani, toch, san e psa eigenlijk, hè, mensen. Na dati, omdat zij de, te yu go a, te den sma go na sabana go teki na yorka dape, a yorka dape, a yorka no man mopo a sabana sondro na kari fu a nana tata. So na nana tata di en no gi en pasi fu go. Ma a yorka dati, a mopo mindri libisama, èn dan altijd yu o si te wan sma o dede, a sma no wani dede, omdati na a yorka no wani gwe. Toch, a no wani go a sabana. Omdati te a go a no man kon a doro baka kon mindri libisma. Ma dan te yu go now, den e taigi en taki luku kon, kon mi o tyari yu gwe. Mi o gi so, mi o gi so, kon mi o tyari yu gwe, want a libisma abi a krakti wan fu go teki en na sabana fu tyari en kon a dorosei. Dan a man breiti, want a man e meki mofo taki ya mi e du ala sani san un aksi mi. A man breiti, want a man wani kon a dorosei. Dan a man e kon du a sani. Daarom a man e du ogri. Omdati na libisma san e teki en, na libisma dati na en basi. Un yere bun. Na libisma san go teki a yorka sabana, en na a basi. A ná obiaman san go teki en gi yu, ma na libisma san abra en, a obiaman abra en kon gi yu, Yu na a basi fu a bakru. Èn te yu na a basi fu en, yu e taigi en iniwan sani san yu wani, a o du gi yu. Bika yu na en basi, yu tu na en basi. Na a sem sani fu a bakru, te na obiaman go a busi go teki a bakru gi yu, toch? A bakru de a busi. A man na so busi a sabi, a man no sabi libisama. Na te den go a busi den go teki en. Dan a man kan, a man kon, a man si san e psa, a man lobi en. Èn yu go teki en, yu teri en, yu gi en san yu wani, yu gi en wan, yu taigi en ala sortu sani, yu pramisi en ala sortu sani. Want a sani na pramisi san yu e pramisi en, te en san yu o gi en, dan a man dati breiti, dan a man dati abi, e kisi so wan makti taki a kan du iniwan sani. A ná bakru na ogriwan, na a libisma san mus gi en, san e gi en a opdracht. Na a man dati e du dati. Yu sabi toch? Na a man dati e du dati, wan sortu Facebook taigi mi taki, en yere, mi no man ferstan dati. Omdati a man de sani, you know, maar even mensen, kon mi aksi. Kon mi type wan sani even. Yeah. Daarom un mus sabi taki a so a sani e wroko, want mi sabi denki, e aksi unsrefi, ma sanede den yeye disi e du ogri. Konfo in het algemeen no e du sma ogri. Na den wan san libisma go teki den bakru nanga den yorka, na den wan dati e du ogri, anga den kiri foduwan, na san sma du sani nanga den, èn na den man dati e du ogri. Ma den gewoon konfo, Papa Gado, den pikinman, den kabra, den profeti, den man dati no e du ogri. Yu sabi toch? Ivan Loy. Ivan Loy, what's up, y'all? Yeah, I speak in Surinamese. Sorry for that. This is a Suriname conversation. It's about konfo. Maar in elk geval, mensen. A konfo no e tyari siki gi sma, leki fa mi taki na fesi. Konfo no e tyari siki. A konfo e sorgu taki, e poti yu tapu a pasi san yu abi fu waka, e sorgu taki ogri no psa nanga yu. A dati konfo de. Ma libisma lobi taki, sanede a konfo e du so, sanede a konfo, ma yu mus go luku sortu konfo e du a ogri. Èn sanede a konfo e du a ogri. San kon so taki a man de so ogri of de so faya? Sanede? Èn dan son leisi yu poti yusrefi ini a susu fu a man. Wan luku mi o taigi libisma, mi o taigi unu. Un mus sabi taki sma e go teki bakru yorka fu du wan lo sani, èn den meki mofo nanga den bakru nanga yorka. Na leki yu mus si en so leki te yu teki wan sma fu meki yu oso, yu pai a man fu meki yu oso, dan a man e du rommel of a man nyan yu moni of wat san kon psa, dan yu lasi ala sani san yu ben abi, ma dan yu oso no kba, of a wagi san yu pai fu en, a no de leki fa yu wani, a no de leki fa den man taki, bati e mankeri, dati e mankeri, dan yu mus sabi taki na atibron san yu o kisi. Kande a leide taki yu go teki wan gon, yu sutu a sma. Toch? Of yu go a wan obiaman go teki wan bakru, yu tyeni en go gi a sma. Toch? Na a sem sani de so tu taki, te yu meki mofo nanga bakru nanga yorka, èn dan yu no hori yu wortu nanga a wortu san yu nanga a bakru nanga yorka meki, dan yu mus sabi yu o abi problema. Èn sani san e psa, na den sma san go teki, son leisi neks no e psa nanga den, ma son leisi sani e psa nanga den tu. Oké, un mus sabi sani e psa nanga den tu. Ma na den wan san e kon na baka, a den e fadon ini a bigi, bigi, bigi sani. Problema. A bigi problema. Maar san mi o taigi unu, toch? Den sani disi na fu de so taki mofo broko. Ma a de so taki sma no e taki anga densrefi. Èn dati te sani de sani te psa, Dan altijd yu no man feni san psa ini a bere fu yu. Yu o si taki siki e kon, èn sma o denki taki, ei, na konfo e gi unu siki. Na konfo, na konfo. Dan ala sma o prakseri taki konfo no bun. A konfo sani a no wan bun sani srefi, want luku san den e du. Luku san den du nanga a frow dape. A ben prei, omeni prei a e prei. Neks, neks san. A tan na disi tide, a e siki ete. Dape yu e si taki konfo e kisi siki nen. Konfo yere, konfo e siki sma. Maar in werkelijkheid, fa a sma e siki? Fa a sma kon siki so? Sanede a sma kon siki? Sanede a sma prei, omeni prei, ma a sma no man feni betre? Ma na a pori wortu san sma lobi gi iniwan sani, san den no sabi srefi fa a oorzaak fu en de, den o bigin blabla, èn dan den o taki na konfo. Maar leki fa mi taki, konfo no e gi sma siki, a libisma e meki siki gi densrefi. Libisma e meki trefu fu densrefi tu, un mus sabi a sani dati. Want libisma lobi arki san trawan e taki, èn lobi yere san trawan e taki, want te trawan kon taki, of den go na wan presi, of den go na wan sma, dan a sma dati kan de kisi wan obia, ma dan a sma e taigi taki, ai, mi no mag nyan sowtu, mi no mag nyan aleisi, mi no mag nyan ayun, mi no mag nyan pepre, mi no mag nyan tomati, mi no mag nyan aleisi, ala sortu sani. Dan den o prakseri taki, ei, o, na so a de. Ma mensen, a no so a de. A no so a de srefsrefi. Omdati na a probleem de taki a no ala konfo, a no ala konfo abi a sem trefu. Dan dape yu e si pe sma e meki siki gi densrefi, e meki sani taki a den konfo san den abi e meki den kon siki. Maar a no dati srefsrefi. A no dati srefsrefi. Sma e prakseri taki, ei, na dati. Maar na yere, a dati den sma e denki e pasa. Maar a no de so srefsrefi. Maar omdati sma lobi sani, sma lobi dyugudyugu, sma lobi taki, ai, disi e psa nanga mi, dati e psa nanga mi, of disi konfo e bari na mi tapu, disi konfo disi. Na rommel. Efu yu a trefu, toch, mi o taigi unu. Èn efu yu no abi, no meki siki gi yusrefi. Èn fa yu e sabi te yu no mag nyan wan sani of te yu no mag dringi wan sani, yu skin, yu konfo o piki yu. Ma no meki sma kon taigi yu taki yu e siki. Yu no mag nyan disi, yu no mag dringi disi. Want dan yu e meki sani srefi, yu e meki siki srefi. Toch? Yu e siki srefi. Want no wan obiaman kan taigi yu taki, meneer of mevrouw, yu no nyan disi. Fosi a man kan taigi yu taki luku, yu e kisi wan p'pa gado. Yu sabi p'pa gado no man nanga aleisi. Toch? Fosi a man taigi yu, dan a konfo kon taigi yu kba. Daarom mi e taigi yu, no meki obiaman kon taigi yu taki yu no mag du disi, yu no mag du dati. A man kan waarschuw yu even taki luku, yu mus luku bun. Luku te yu nyan sowan sani, luku san e psa. Proberi wan leisi, proberi wan tu leisi, te yu si a sem sani, dan yu no mus nyan en moro. Dan yu sabi taki wan bigisma na ini yu no man nanga sani dati, no man nanga smeri dati, dan yu no mus du en. Ma mi o taigi unu. Den man taki, obia te wan tapu a furu, want yu abi wan lo trefu. Mensen, mi o taigi wan sani. Is bunch wrong. Oké? Na bunch, na wan lo law san den man e taigi yu. Omdat sanede mi e taigi yu san mi sabi, taki mi fa mi dyaso, mi no e meki siki. Meki siki gi misrefi. Solanga wan konfo no sori mi wan sani, fa mi e go doro. Mi no go arki taki, ei, wan man e taki taki, i no du dati. Want na sowan konfo, sowan konfo abi sowan sani. Dan mi e taki, iniwan obia obia, iniwan konfo a konfo, iniwan tyiman tyiman, iniwan kaba kaba, iniwan profeti a profeti. Iniwan konfo abi en eigi sani, efu a abi of a no abi. I sabi toch? A abi of a no abi. Want a no alamala na wan. A no alamala na wan. Na leki kromanti. A no ala kromanti e dringi jenever. Yu abi kromanti san e dringi watra. A no ala ingi e smoko sigara. A no ala konfo e smoko sigara. Dan a no ala trefu na wan gi wan konfo. Dan wan mi e taigi unu, un no meki siki gi unsrefi, bika libisama e meki siki. Konfo no e meki siki. Konfo no e gi siki. Srefsrefi. Na wi e siki unsrefi. Wi e poti siki tapu unsrefi. Omdati yu abi sma san e kari sani kon, san e taki nanga den mofo, èn dan son leisi a no e pasa tu na a konfo san e bari a koko. Oké, daarom fa mi sidon dya, mi e gi unu san na tata, a keti a man keti a poti mi mofo, a dati mi e gi unu. Verleden wiki mi ben taki abra kantasi. Ma kande son leisi mi taki abra kantasi, ma kande son leisi san mi taki. Dan kande wan dei miti wan kantasi, wan kantasi obia. Toch? Kon poti so kande yu kon na mi kon wroko. Toch? Dan yu e si fa a kantasi obia disi e wroko. Ma dan kande wan leisi baka yu miti wan tra kantasi obia, ma a kantasi obia e wroko wan heri tra fasi. A kantasi teki wan ston a du wan sani. Yu o prakseri, hei, a man disi bigi moro a tra kantasi. Of a man disi sabi moro a tra kantasi. Nee mensen. Ini yu obia e wroko na en fa. Iniwan libisma e du en sani na en fasi tu, na so a de na konfo. Ma konfo no e meki siki, no e gi siki. Konfo no gi hoge bloed, no gi vallende ziekte, no gi longonoso, no gi kanker, no gi suiker, no gi noti. Na den wan san o meki yu denki dati yu abi den siki disi, o tyari en kon soso. Na den papa gado, den kiri papa gado, nanga den bakru, nanga den yorka san libisma go teki. Na den man disi e meki yu denki taki yu abi so. Maar a no so a de. Na wan, den man e taki, den man e meki yu denki taki a dati yu abi. Ma a no dati yu abi. Den man e meki yu wetiman dati denki taki na dati a siki yu abi. A no dati. Na yu hersenen den man e meki e wroko yu ede. Toch mensen, na yu ede. Èn te den man e du dati nanga yu, dan yu abi wan lo problem na yu tapu, èn yu kan kon law. Daarom san mi o gi unu tide go taki, te yu o kisi, te wan siki de na yu, te yu ede hati, dan a dri stap yu abi fu teki, mensen. Èn den dri stapu san yu mus teki, mi o gi yu. Baka, wan, yu musu luku ini yusrefi, lontu yu, yu famiri. Tweede stap. Go na wan wetiman datra. Luku san a man e taigi yu. Efu a man gi dresi, yu teki a dresi. Te yu si neks no e pasa, dan yu e go na wan obiaman. Dan yu e raadpleeg wan bun obiaman, dan a man dati, efu a man dati no si noti, dan mensen, dan mi no sabi. Want den dri disi san mi gi yu, wan musu bari fu taigi precies san e psa nanga yu. En meeste gevallen, a eerste wan, toch? Sonten yu e feni a oplossing direct na a eerste wan, ma dan yu mus luku dipi ini a eerste wan. Ini yusrefi. Toch? Ma efu toch yu abi wan twijfel, dan yu e go na a tweede wan. Ma no lon go direct nanga a eerste wan go na obiaman. Efu yu abi hoge bloed, of yu kisi wan soro na yu futu, of yu baka e hati, of yu bere e hati, go du wan veel onderzoek na wetiman datra, èn go vinden uit san e pasa. Zodoende yu kan sabi taki efu na wan wetiman siki, of efu na yu buba srefi e siki, of efu na geestelijke, of ini a famiri fu yu wan siki de san yu no sabi. Mensen, mi howpu na den sani san mi tyari kon na fesi abra siki, dati mi opo un ai tyunso èn meki un ferstan san pasa. Den sma na Facebook, mensen, mi no sabi san pasa, want wan heri ten mi dyaso den no man yere mi. Maar mi no sabi precies san na a probleem. Mi ben teste, ala sani ben wroko, maar mi no sabi san kon pasa. Maar mensen op Facebook, efu un no man yere mi, un go tapu YouTube, èn dape mi live broadcasting de dape fu arki. Mi bied mijn verontschuldiging aan dyaso op. Èn trouwens, a probleem sa oplos, mi denki a probleem sa lopo op, èn mi sa luku san de ini a tori disi. Ma mensen, mi wani taigi un grantangi, lespeki nanga grani, èn mi wani bari un alamala wan bigi odi, èn mi wani taki na obia fu mi, a Nana Tata Kidyaman Kidyapu, grantangi taki den gi mi a krakti èn a wortu fu gi unu tide baka ini a baka sonde baka na disi 13 augustus 2017, fu taki abra konfo e gi libisama siki, efu a de so of efu a no de so, èn a no de so sama. Mensen, un alamala pe un de, Paraman, Koroman, Nikerman, Tapseisma, Saramakaman, Kownaman, un alamala san mi no bari odi, mi e bari odi ya. Un alamala san de abra watra na Holland, Nickerie, ala presi pe un de, mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi. Mensen, odi, odi.